have some more slides now which are more moving on looking at some of the differences or where complementarities exist. I will propose after the similarities we have the lunch break. We continue with that after the lunch break and then we go into working groups that you will reflect on that from your sector, subsector perspective. ចាហើយដោយសារថ្ងៃដែរគាត់ប្រហែលជាយើងនិយាយច្រើនទៅក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាឃ្លានផងចាប់យកមិនសូវបានទេក៏ចង់សម្រាប់សិនព្រោះបើសិនជាតិចទៀតទៅមិនយើងនិយាយពីរឿងភាពដូចគ្នាអញ្ចឹងតិចទៀតយើងនិយាយតើវាខុសគ្នាអីខ្លះតែគាត់ចង់ຕົកអានឹងចាំពេលយើងសម្រាប់អាហារថ្ងៃត្រង់ហើយយើងចូលមកវិញហើយបន្ទាប់ពីបတ်អាហារគាត់នឹងមានចែកក្រុមវិភាសាដើម្បីចង់ដឹងថាតើគំនិតរបស់បងប្រុសក្រុមវិភាសា This is a terribly complex graphic. So what it does, it shows actually it overlays the typology of hazards with sectors most impacted. And it has these two directions. One is the natural hazards, others are man-made, some of them overlapping. So it also tries to show whether this is local, regional, or global, whether it's big size, space-wise big or small. And it shows whether it's sudden onset, rapid or continuous in the qualifications here. Đi là hai bạn đó thì mai khai cái mình thử thế anh nhà nhảy đi bên đây thả một nhà nó bị cắt ra tiêm viêm một viêm toàn hay anh ấy bia nhà trai đi ban khai bia chọc là hai cái cam phải phát rồi hay là về nhà đời mua và mai nó chắc ban khai bia cà chỉ còn. But you can look at that later. The important is that DRR addresses all of those, whereas climate change is only this part. Hay dân ai mơ và tháng cái cao chứ người ta còn gọi trong vậy thì sẽ thành khăn muối tư và dân vậy thì đi á chứ không tập một cái ông này cái thu đây con vậy thì không bị chết thành mấy mấy cái ông này ta bây giờ vậy thì khai mình change cả cái hòn đi này của khai mình change thì trở không quan hạt xây là con lan tao cả cái con này cả cái gì. And this graphic says that the overlap of where both is the same. Forest fire, desertification, that we have the environmental issues which were mentioned before, pest infestation, sea level rise, heat waves, drought, floods. It should also be cold waves, cyclones and landslides. And there are several outside which are not climate change, but now with this thinking of integration, we need to ask whether some of the other threats are also relevant for the different subsectors in Cambodia. Hay dân vậy vì thời xuống rồi việc tin nó cứ việc không qua tạo một thêm một nhà phương nào thì ở nhiều cái họ tôi chụp lên sai play rồi còn đây tôi chụp khai về site ấy còn mình site ở trong tay hay mình program sport ấy trong một cái mà mấy chuyện ăn hay từ đó nó kiểu chụp vậy luôn hay là xin chị dân vậy xây thì mà tạo công ty á về khâu và xây cái chợ này ông kiến nó chứ quan đi học hai cái chứ lên thì chợ ta lại không đi có tạo to cái mùi khai về mọi các cái gì và cả cái nó gọn nhiều này chấm và pe chứ còn trong những khai nổ bằng quát pe là những thơ khai ca nó sẽ phục được bị say off lên đây là cái những hoàn cảnh trong chế biết ta dân cua tại prao lên là một nhà cua nặng xây tiếp tại không kể cao thì được họ được có bị phát qua tại say được họ. Okay, that's fine. So that is one area where we need to put this complementarity or where there are differences. And when you move or when after this workshop. Bây giờ được sai luôn những cái việc đặt âm là ai xem cái đại con điểm việc họp mình ta bên miền ấy ở co anh thấy là anh bị sai việc anh sẽ hay đi qua cho bị họ. Yes. Visa và
ចឹងឲ្យអ្នកធម្មតាគាត់មិនអាចនឹងមុនទេចាគាត់តែស្មានហើយថាតាមគ្នាចាអញ្ចឹងគឺថាយើងលើផែនការឲ្យមិនឬមិនឲ្យវាបានត្រឹមត្រូវពីព្រោះយើងមិនមានមូលដ្ឋានមើលស្លាយទៀតតែអត់ទៅនឹងពេលវេលាហើយនឹងបច្ចេកទេសទស្សនវិស័យពេលថ្ងៃខាងមុខថាពីហ្នឹងវាមានខ្លះ That is time scale and the perspective from which we are looking at the. I will just mention the last point. That's the recommendation, enhanced effectiveness and sustainability adaptation and ER approaches through integrated complementary approach. And this is, I think, what was agreed here, and this is what we have over the next few weeks with your facilitation leadership. This is what we have. What you have to elaborate a little bit more in detail. What does it mean for the subset? It's very concretely, not only big words and saying we do better. Need to do better what in which hazard context, etc., and in which cropping system. So get very specific. I think I actually I want to comment to GDA that this process as we exercised it with on the cropping sector. I think we and also moving that to the provincial level. This is very interesting. I think there were some very concrete good recommendations and ideas coming out there, making this a bit tangible. Not saying that in the climate change adaptation plan it were not the case. I think it's also there. But we need to add the dimension also from the DRR side. ហើយចំណុចដើម្បីតាក់ទងបង្កើតដំណាំស្រូវដែលធន់នឹងភាពរាំងស្ងួតឬក៏គ្រោះទឹកជំនន់គាត់ចង់និយាយថាឲ្យវាជាក់លាក់ហើយគាត់ក៏ចង់សរសើរ GA ដែរព្រោះគាត់បានធ្វើផែនការមួយដែលល្អហើយហមថានៅក្នុងនេះយើងបានអត់បញ្ចូល climate change adaptation អីនៅក្នុងនោះមានតែពួកយើងតែប្រើ ER មក CCA ហើយយើងបានធ្វើផែនការខ្ញុំចំណុចសំខាន់មួយគឺយើងមើលពីភាពខ្លាំងរបស់ផែនការនេះជាអីខ្លះអញ្ចឹងខ្ញុំជាយើងថានឹងសង្ខេបភាពខ្លាំងទី1ហ្នឹងគឺអ្វីដែលមាននៅក្នុងផែនការហ្នឹងវាឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការបន្តឥឡូវហ្នឹងតម្រូវការបន្តនេះមានន័យថាម៉េចបំរែបំរួលអាកាសធាតុចឹងប៉ះពាល់ច្រើនហើយនៅផែនការហ្នឹងលើកផែនការជាក់លាក់សម្រាប់អនុវិស័យសម្រាប់វិស័យមួយគឺវិស័យកសិកម្មហ្នឹងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការបំរែបំរួលអាកាសធាតុហ្នឹងហើយចំណុចទី2ហ្នឹងគឺផែនការហ្នឹងល្អទូលំទូលាយគឺបញ្ចូលគ្រប់អនុវិស័យទាំងអស់របស់ក្រសួងកសិកម្មយើងហើយមានទាំងជ្រាវហើយក៏មានការបន្សំផ្សារភ្ជាប់រវាងតំណែងតំណងរវាងការអភិវឌ្ឍជាមួយនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុចាខ្ញុំសូមលើកចំណុចខ្លាំងប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំសូមទៅដល់ចំណុចមិនមែនថាចំណុចខ្សោយទេវាមានបញ្ហាមួយចំនួនដែរនៅក្នុងហ្នឹងចំណុចទី1គឺតាក់ទងនឹងពេលវេលាដែលសារផែនការនេះយើងធ្វើសម្រាប់រយៈពេល5ឆ្នាំហើយនឹងថាផែនការនេះយើងធ្វើប្រហែលជាអាចពីដើមឆ្នាំមុនអញ្ចឹងតែឥឡូវមិនទាន់បានបោះពុំសាសហើយយើង2015អីចឹងហ្មងបានទៅប្រតិបត្តិប្រហែលសល់3ឆ្នាំទេប៉ុន្តែពេលវេលា3ឆ្នាំវាអត់គ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការធ្វើពិសោធន៍ធ្វើ research ទេ research មួយចំនួនទៀតទៅតាក់ទងនឹងព្រៃឈើតាក់ទងនឹងអីហ្នឹងវាត្រូវការពេលវេលាអាចពី5ទៅ7ឆ្នាំអញ្ចឹងពេលវេលាដែលសម្រាប់ធ្វើការតាក់ទងនឹង climate change ហ្នឹងគឺមានរយៈពេលខ្លីពេកហើយចំណុចមួយទៀតគឺដោយសារយើងធ្វើការតាក់ទងនឹងការបន្សំនិងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុហើយខ្ញុំក៏អត់ធ្វើលម្អិតនេះដែរប៉ុន្តែខ្ញុំអាចជួបផ្ញើជូនឯកសារនេះសម្រាប់លម្អិតអញ្ចឹងយើងពិភាក្សាគ្នាតទៅទៀតថាតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចជំហានបន្តសម្រាប់ជាពិសេសក្រុម DRR យើងក្រុម technical ក្រុមថ្នាក់បច្ចេកទេសហ្នឹងណាឥឡូវយើងខាង FAO ហើយក៏សូមដូចជាខាងបងដែរដែលបានថាចូលរួមដល់បដាថ្ងៃនេះហើយអញ្ចឹងបងអាចថា review មានផែនការចំពោះខ្ញុំផ្ញើផែនការលម្អិតត្រឡប់ទៅវិញបើសិនជាបងអត់ទាន់បានទទួលផែនការតាក់ទង climate change របស់ក្រសួងយើង review មើលតើយើងមានចំណុចណាដែលយើងគួរបន្ថែមយើងត្រូវគិតមើលអាការងារខ្លះគឺវាក្រុម KPISU គឺវាបញ្ចូលទាំងគ្រប់អនុវិស័យទាំងអស់ឧទាហរណ៍ដូចជាការងារតាក់ទងនឹងការបំពន់សមត្ថភាពបន្ថែមទៀត
ឬក៏តាក់ទងនឹងស្ថាប័ននៃជាដើមការងារហ្នឹងស្ទើរជាការងារដែលមិនមែនថាអនុវិស័យមួយជាក់លាក់អនុវិស័យណាក៏ត្រូវការបំពាក់បំពន់បន្ថែមទៀតដែរចាហើយចុងក្រោយខាង FAO យើងនៅដើម្បីធ្វើផែនការនេះគឺយើងត្រូវធ្វើអី literature review គឺយើងប្រមូលឯកសារមកដើម្បីមើលថាតើគេមាន policy អីខ្លះគោលនយោបាយអន្តរជាតិគោលនយោបាយជាតិអីយើងយកមក review មើលដើម្បីបញ្ចូលក្នុងផែនការយើងហើយបន្ទាប់មកយើងពិភាក្សាជាមួយដៃគូពាក់ព័ន្ធហើយយើងគិតថាហ្នឹងយើងបានធ្វើកន្លងមកហើយយើងកំពុងតែធ្វើតទៅទៀតហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើការសិក្ខាសាលាផុសគំនិតតាមអនុវិស័យមួយដែលយើងនឹងធ្វើហើយសង្ឃឹមថាអាចនឹងធ្វើបាននៅក្នុងខែក្រោយហើយបន្ទាប់ពីបាននឹងមកចង់បញ្ជាក់ថាខាងពួកខ្ញុំក្រុម FAO យើងអត់មានជាអ្នកធ្វើទេយើងគ្រាន់តែជួយសម្របសម្រួលអញ្ចឹងពួកខ្ញុំជួយសម្របសម្រួលឲ្យមានជា first draft មួយហើយបន្ទាប់ពីបាន first draft ហ្នឹងអស់ហើយយើងទៅតាមអនុវិស័យនីមួយៗយើងពិភាក្សាគ្នាកែតទៅទៀតអញ្ចឹងបងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ឡើងវិញថានៅពេលដែលយើងនិយាយម្ដងអញ្ចឹងបងអត់នឹងឆ្លងកាត់ពួកបងតាមក្រុមអនុវិស័យទាំងអស់ហ្នឹងហើយយើង review នៅចុងក្រោយយើងធ្វើសិក្ខាសាលាមួយបញ្ចប់នៅពេលដែលយើង final ហើយយើង print បន្តដល់ដំណាក់កាលនេះយើងអត់ទាន់ច្បាស់ថាតើយើង print របៀបម៉េចទេ print តែតាមអនុវិស័យឬក៏អី